Tommy? No, I haven't. Tommy? Hello, Tommy. Tommy Brown. Ce sont les parents de Lee. Donc, comme Lee m'a élevé, je les considère comme des gens de ma famille. Du point de vue affectif, qu'est-ce qu'ils représentent pour toi, affection? Ils représentent, si tu veux, une famille en Amérique. Je sais qu'en Amérique, j'ai une famille. Et comme j'ai pas vraiment de famille, tu vois, à part Sylvie, c'est comme si c'était ma famille, quoi. C'est formidable de savoir qu'on a une famille en Amérique. On peut aller dans n'importe quel état d'Amérique, je peux téléphoner et j'ai de la famille. C'est ça, l'Amérique. Je sais qu'ils sont un peu l'art du bas. Pas pour les deux délits, ils se sont mieux, mais ils sont plus l'art du bas. Mais c'est pas la bonne matière. Ah bon? De quelle longueur tu m'as pris? Là, c'est la plus courte qu'il y avait. Ah bon? Bah, c'est trop court. Ça se met pas là. Là, là. Et ça rétrécit? Non, ça rétrécit pas. Ah bon? Ah, c'est des lits, c'est pas des lits. Oui, des lits. Alors, les lits sont trop étroits du bas. Cadeau? Ah. Pour qui les autres? Non, c'est pour moi. Hein? Ça, c'est tout en double pour toi. Ça, c'est pour toi. Oh, qu'est-ce que c'est? Un porte-clés. Oh, qu'est-ce qu'il est beau. Ouais, qu'est-ce qu'il est beau, dis donc. Mais comment on met les... Ah oui, on dévisse. Regarde. Oh, qu'est-ce qu'elle est belle. Quelle ceinture. Bah, n'importe une ceinture comme ça, tu vois. Tu vois. Il n'y en avait pas. C'est pour ça que j'ai pas pris de... Bon, moi, je pourrais en prendre une et puis la couper. Ça va? Merci. Merci. L'Amérique, ça a énormément d'importance parce que c'est le pays de la musique que je fais. Je me sens américain. Quand j'étais gosse, je me faisais l'Amérique. Pour moi, j'avais vécu là-bas, j'avais été né dans un ranch. Et quand j'ai été la première fois en Amérique, j'étais très déçu parce que c'était pas du tout comme je pensais que c'était. L'Amérique est une blonde qui boit du Coca-Cola, qui chante du folk song et qui fait du cinéma. L'Amérique devient noire quand le blues et le gospel viennent pour chanter l'espoir aux petites choses de Harlem.